Baron Hugo von Roth przybywał tutaj w 1855 roku. Zusammen ze swoją lipstą z którą ma 9 bajtlów. Tutaj się wkludzają. Nie skorzy ta lipsta wykludzo się stąd ze tymi bajtlami. Witam Was ze Jejkowic, najmniejszej terytorialnie gminy na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej. Witam Was tutaj spod kapliczki świętego Jona Nepomucena. I dzisiaj będziemy penetrować Jejkowice i gmina Gaszowice. Dali Krys Rybnicki. To proszę Was wszystkich, jademy. Jejkowice to najmniejsza terytorialnie gmina na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej. Ma 7,59 km² powierzchni. Dalej zaś kwateruje sam ponad 4000 mieszkańców. Wieś swój zaczątek ma we XIII stuleciu. Od 1818 do Teroski Jejkowice przynależą do Krysu Rybnickiego. Po zmajstrowaniu gminy Gaszowice Jejkowice zostały jej Italii. Jednakoż od 1993 roku Jejkowice są osobną gminą. Drugą gminą, po której WOS dzisiaj pokludza, jest gmina Gaszowice, która też leży we Krysie Rybnickim. Pomieszkuje tutaj prawie 10 000 personów. We skład gminy w okrąg Gaszowic wchodzą się Czernica, Łuków, Piece i Szczerbice. Większość tych wsiów ma zaczątek we XIV stuleciu. Wsie te leżą pole 60 km od Katowic. W Jejkowicach znajduje się kościół Matki Boskiej Szkapleżnej i świętego Piusa X. Pierwszy kościół powstał tutaj już w 1926 roku na placach przerobionego na ten cel szynku. Nie skorzej wykupiono plac i w latach 30. powstał kościół. No ale w 1945 roku podczas II wojny światowej doszczętnie go zniszczono i odprawiano mszę we szkole, prywatnym mieszkaniu, a potem w baraku na ten cel przystosowanego. W 1949 roku powstał ten kościół, formalnie sznit neogotycki, choć przypominał nieco zamek. Zobaczcie, dwa turmy takie zamkowe i wysoki jeden turm ze zegorem. Fajniste to. Czemu w 1949 roku, kiedy to tu mamy już kierunek polskich komunistów? No, dodał, że o tym łońskiego tajlika przy Stanowicach, kaj też kościół za czasów socjalizmu powstawał. Jak to było? Kuknijcie się tam i wtedy będziecie wiedzieć. Sumy już w gminie Gaszowice, a genau we wsi Szczerbice. No i co my tu mamy? Można powiedzieć nic, no ale tak zagospodarowano fajniście, choby taki ring mały zrobiono i najstarszy zabytek wrota ze zwierza ze byłego dworu pałacu, można powiedzieć, właściciela tych ziem, grofa Szczerby. Kiedyś też dwie osobne wsie, Szczerbice, no i solarnia, które potem pokuplowano. Toż i w najmniejszej miejscowości możemy znaleźć coś zwiadownego. Jademy dalej. Dotarliśmy do Gaszowic, a za nami kościół Łopaczności Bożej. No i przód. Ludność z tych placów przynależała do parafii we Lyskach, tam będziemy za tydzień. W 1911 roku wybudowano kaplicę najprzód drzewiano, nie skorzy murowano, kaj rzekali okoliczne katoliki. Kaplica Nepomucena. W 1927 roku zaczęto budować kościół i co jest wiadowne, miejscowy zamek
zaadoptowano na fara i prezbiterium. Toż dzisiaj widzimy, jak fara je pokuplowano ze kościołem, tu je zusammen. Dobudowano do tego nawa gówno i turm. Ten turm w 1945 roku podczas II wojny światowej został zniszczony i rok nieskorzej po zakończeniu wojny odbudowano go we troszkę inkszym sznicie. Znajdujemy się w Łukowie, a tutaj taki skwer, oby wiejski ring i dampfmaszyna. No, w 1956 wyprodukowana, no a kaj we Chrzanowie, we Małopolsce, a zakład nosił miano, a jakże wielkiego bolszewika Feliksa Dzierżyńskiego. No a tu mamy taką tabula, która prezentuje to, co jest związane ze baną we Łukowie. W 1947 roku powstał Bahnhof. Mieszkańcy sami zbudowali taki Bahnhof. Rozebrano go w 2014 roku, bo był w złym stanie. A mamy też taki wypis z 1953 roku, kaj cugi przejeżdżały już bez łuków śląskich z Raciborza do Stalinogrodu. No ja, bo w 1953 roku Katowice po śmierci Stalina zostają Stalinogrodem. I tak je bez 3 lata. Co jeszcze mamy zaprezentowane? Tunel. 1857 rok, czasy niemieckie, najdłuższy na terenach dzisiejszej Rzeczpospolitej. 727 metrów. Kaj cug pokonuje ten tunel. No, jak jedzie stąd do Redutów, to już wsiądźcie do cuga i przejedźcie tym tunelem. I on je rozjechał. Sumy we Czernicy, a za nami kościół Matki Boskiej Królowej Korony Polskiej. Do 1945 roku mieszkańcy Czernicy przynależeli do parafii we Pstrążnej i chcieli już na początku XX stulecia wybudować swój kościół. No ale farosz ze Pstrążnej się nie zgodził. Czemu? No bo nie chciał stracić parafian, no i ich geldu. O to się rozchodziło. Richtig. Po II wojnie światowej w 1945 roku rybnicki amt dał Bauerhof, który opuścił wcześniej baron von Roth, który tutaj reskirował. W 1947 roku parafia Kościół katolicki dostaje plac, na którym od 1948 do 1953 powstawał ten kościół. Czemu za komuny? No, to już godą Łańskiego Tajlika. Choć w 1953 roku, pod koniec budowy, już jej im było ciężko, bo to już były troszkę inne czasy, te socjalistyczne, głęboki stalinizm, to im zawodzano. Sami mieszkańcy stawiali ten kościół. No i powstał. No jest zwiadowny, bo ludzi do niego, nie wiem, że nie liczył, a mono i ze 100 schodów je położone na takim wierchu. Te hauery, takie choby, można powiedzieć, bizantyjskie nawet, toż i po wojnie mogą powstawać zwiadowne budynki sakralne. W Czernicy najbardziej zwiadowną budowlą jest neogotycki pałac z 1865 roku, który kazał wybudować baron Hugo von Roth. Stanął on na placu wcześniejszego drewnianego dworku. Od 1928 roku reskirowała tutaj familia Millerów. Od 1937 Schlesingerów. A od 1945 roku, kiedy polski komunistyczny reskirunek tu przyszedł, to wzięto dosia. Powstał tu amt stanu cywilnego, nie skorzej szkoła bauersko
a potem zakład mięsny ze Bytomia. No a dzisiaj mamy tu restaurację i lokalne muzeum. Wszystko odnowione i richtig raduje człowieka, richtig raduje Ślązoka, bo richtig werci się przyjechać tutaj do Czernicy, szczególnie tym, którzy mają tutaj poranoście kilometrów. I przeleźć też do parku, 2-hektarowego parku, który otacza zamek. Są tu place na grill, są tu też stare stromy, 200-letnie lipy. Baron Hugo von Roth przybywał tutaj w 1855 roku. Zusammen ze swoją lipstą, z którą ma 9 bajtlów. Tutaj się wkludzają. Nie skorzy ta lipsta wykludzo się stąd ze tymi bajtlami, a baron wiąże się ze miejscową Albiną Adamiec. I nie skorzy hajtają się i mają 4 cery. Baron rozwija Czernica, inwestuje w bana, w tunel, o którym że godą przy Łukowie, w gruba gipsu, w rolnictwo. No ale jest też znany z tych skandalów, że dużo młodszą babą żyje, tamta się wykludza, tak dalej. Mają chorocera. Baron umiera na koniec XIX stulecia, no i Albina przyjmuje łonego majątek. W Czernicy znajduje się też astrolab, czyli obserwatorium astronomiczne w takiej małej wiosce. Trzeba się ugodać i bez noc można dziwać we gwiazdy. Słuchajcie, Górny Śląsk dużo zachwyca i ma mocka do zaoferowania. Sumy przy Czernickiej Szkole Podstawowej miana Henryka Mikołaja Góreckiego. Henryk Mikołaj Górecki narodził się tutaj, w Czernicy, w 1933 roku, a umrzył w 2010. Czemu o tym godą? Bo to jest światowej sławy kompozytor z tej ziemi, ze Śląska. W Czernicy znajdują się 2 szachty. Pierwszy z nich to szacht Erbreich. Miano od królewskiego radcy Grubskiego i pierwszy szacht stanął tutaj w połowie XIX stulecia. Obecny wygląd to 1910 rok. Jeszcze był drugi szacht o tym samym mianie, ale którego już nie ma. A ten, który je o inkszym mianie i zaraz tam pojadymy. A co dzisiaj z tym szachtem? Dzisiaj to jest szacht wentylacyjny gruby reduktowy i jego miano to szacht wentylacyjny 1 Czernica. Drugi szacht to szacht Cila. Też zaczęto głębić go w połowie XIX stulecia, a dzisiejszy wygląd to 1910 rok. Fungował do lat 70. No a dzisiaj w rynkach prywatnych. A tutaj ze drugiej zajty stromy, pola, no i jeszcze jakieś kombajny. Ja. Wiejski landschaft. Sumy we wsi Piece. A skąd miano Piece? Bo tutaj ważono smoła. A za nami piękny landschaft na hołda Charlotta w Rydułtowach. O Rydułtowach jeszcze kiedyś pogodomy. Mono latoś, mono na bezrok. A ja was postawiam z tym śląskim pięknym landschaftem. No i widzimy się zaś za tydzień, co gmina Lyski. Pyrsk Krótkowie.